pereʻoʻo. E ʻoe, faʻaea noa ʻoe i muri. ʻApū. Vaiiho noa ʻoe. ʻApū paʻi ia. Nāʻu faʻahoro ra, nā roto e faʻahoro. E, ia, e taho ʻoe e rāveʻa iā ʻoe. Tāmarū noa iā ʻoe. Mea tere e tō māmā rūʻau iā ʻoe. Māmā rūʻau e te aha? E aha, nā māmā rūʻau faʻahoro ra? Ia. Ia, faʻaea. ʻA hiʻo. ʻA hiʻo na terā taʻata. Pūaʻa. ʻA pāmu. Ia, ʻoe e vaiiho noa iāna mai terā. Mā, māmū noa ʻoe. Nāʻu faʻahoro ra. Tē fiu mai ra vau. E, e rā noa parau atu ra iā ʻoe. E ʻeiaha e vaiiho. Haere. Ā, ʻaita hoʻi rāveʻa iā ʻoe, ʻua tātā noa atu ā. Ia, e pōpā hoʻi. E te peu. E aha, vaiiho noa ʻoe mai terā? ʻIa, e haʻapaʻo. Ei, e tā ʻoe mōrī purapura. Nā vai ia? ʻAita e hāmanihia nā te pūaʻa. ʻUa ʻite ihora vau, ʻaita e pereʻoʻo tō muri. Mai terā hoʻi, e manaʻo nei ʻoe. Ā? E rā tā ʻoe mōrī purapura. Hei, ʻoti, ia, tātou ē. Ei, ʻo vai tā ʻoe mātaʻitaʻi ra? Ā? E aha faʻahou teie? E manaʻo ʻoe, e tō ʻoe te tō ʻoe mata, mea nā ʻō tō ʻoe mata. Vai haere ra taʻata i teie, nā hea atoʻa atu paʻi? E aha, terā pōti haere atu ra? Māmā, faʻaea na, faʻaea. Terā huru ʻata, e taro atu ʻanaʻanatae atu ra. ʻAta te aha? E te ʻata ra. Ei, faʻaea atu. Ā? Haʻapaʻo maitaʻi iā ʻoe. Faʻaea atu, faʻaea atu, terā noa tāʻu i ʻite. Ia. Ruhiruhi. ʻAtau! ʻAtau! ʻAtau e te aha? Nā ʻoe e faʻahoro ra? Mea ʻoʻi ānei te pae ʻatau? Mea ʻoʻi na te pae ʻatau. ʻAita e ʻohipa rū tā ʻoe. ʻO ʻoe ia, ʻāreʻa rā vau. ʻO ʻoe noa, ʻoe noa. Faʻaʻite mai na tā ʻoe parau faʻahoro. Ia. Māmū. Māmū te aha? Māmū noa ʻoe. Ruhiruhi. ʻUa parauhia atu. Ei hei teie. He ʻoe e ia mai. He ʻoe e ia mai.